hadapan-Mu ya Tuhan. Mempelai laki-laki dan perempuan ini, terimalah mereka dalam Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Persatukan mereka sebagai suami dan istri yang tidak terpisahkan. Dan firman-Mu akan memeteraikan pasangan ini. Apa yang sudah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Hai sayangku, biarlah pundakku akan selalu bisa membuatmu bersandar ketika kamu capek, ketika kamu lelah, ketika kamu lemah. Biarlah tanganku akan terus menuntunmu, menggandengmu, terus untuk menuju ke arah Kristus, terus untuk kemuliaan Tuhan. Sekian lama aku baru melihatmu rapi, cakep. Terima kasih sudah mau berjuang dengan segala macam rintangan untuk bisa mencapai di altar ini. Terima kasih sudah memilihku sebagai pasanganmu seumur hidup. Aku gak janji bisa masakin kamu tiap hari. Tapi aku terus akan berusaha tiap hari nyiapin kamu makan kok. Aku akan berusaha untuk selalu tunduk kepada apapun yang kamu tuntun ke aku, apapun pelayananmu nanti-nantinya, aku akan berusaha menjadi penolongmu yang sepadan, yang seimbang, sesuai dengan yang Tuhan inginkan. Akan berusaha juga terus mendampingimu segala musim kehidupan kita. Apapun yang terjadi, akan terus mendampingimu. Apapun kondisimu, akan terus bersamamu. Terima kasih. Terima kasih sudah memilihku menjadi pasanganmu. I love you. Calm beside the storm, in the way you're meant to. I couldn't say for sure, but I wouldn't ask for more. Biarlah setiap langkahmu itu boleh aku temani sampai seumur hidup kita, untuk terus menuju kepada kemuliaan Tuhan, dan terus untuk kita hidup bersama, dan biar semakin hari aku boleh mencintaimu apa adanya maupun ada apanya. I love you. Keluarganya diberkati dan dilindungi Tuhan selalu. Cepat dapat momongan. Sukses selalu dan bahagia selalu. Amin. Yeay.